អនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបសួរសូមស្វាគមន៍ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំសូមចែករំលែកធម៌រំដោះគ្រោះថ្ងៃទាំង 7ហើយធម៌រំដោះគ្រោះថ្ងៃទាំង 7នេះបងប្អូនអាចរៀនបានទាំងអស់គ្នាអត់មានទាស់ខុសទេអាចរៀនបានបងប្អូនដែលមិនមែនជាគ្រូហើយសម្រាប់គ្រូមិនបាច់និយាយទេ ក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់បងប្អូនដែលមិនមែនជាគ្រូប្រើមានប្រសិទ្ធភាពបានត្រឹមតែ 10% និង 10% សម្រាប់បងប្អូនដែលមិនមែនជាគ្រូចំពោះសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូវិញប្រើបាន 70% ឬមួយក៏លើសពីនឹងអាស្រ័យទៅលើទឹកចិត្តលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមានចិត្តជួយសង្គ្រោះបងប្អូនដែលមកពឹងពាក់ năng ảnh chẳng có mọi dấu xong cùng mẹ bọc ôn được cụ được cụ tu sinh đang ở khả niệm xong chừng thôi rộng đọc cụ thằng ngay tiếng phẩm phì môn được nhóm trai rộng lấy xong chừng mẹ được chung đã bọn ôn mặt tạch được nhóm bàn riêng đó nè thôi năng năng ảnh nhóm trai phì đồ cha bàn xa rón phùm xa mò xó khúm xa nằm gặp bớ sọc gồng bị xáy khát cầm bông xa phư ថ្ងៃអង្គារ500ខែចែកឆ្នាំមមែពុទ្ធសករាជ2545ត្រូវនឹងថ្ងៃទី2ខែមេសាគ្រិស្តសករាជ2002ខ្ញុំបានសិក្សាពីលោកអាចារ្យប៉ែនសរ៉នលោកអាចារ្យប៉ែនសរ៉នហ្នឹងគាត់ធ្លាប់បួសជាព្រះសង្ឃ 30 ឆ្នាំហើយគាត់មានគុណធម៌ល្អណាស់មានគុណធម៌ល្អលោកអាចារ្យប៉ែនសរ៉នហ្នឹង ខ្ញុំ ទៅ រៀន ពី គាត់ ហ្នឹង រយៈ ពេល 3 ដង អត់ បាន ទេ ទៅ 1 ដង ក៏ អត់ ជួប 2 ដង ក៏ អត់ ជួប 3 ដង ក៏ អត់ ជួប ដែរ ហើយ កាល ឆ្នាំ 2002 ហ្នឹង ទូរស័ព្ទ មិន ទាន់ ទូលំ ទូលាយ ទេ ក្នុង ការ ប្រើ ប្រាស់ ខ្ញុំ ហ្នឹង ក៏ មិន ទាន់ មាន ទូរស័ព្ទ ដែរ គាត់ ក៏ មិន ទាន់ មាន ទូរស័ព្ទ អញ្ចឹង ការ តាក់ ទង គ្នា ហ្នឹង ពិបាក រយៈ ពេល 3 ដង ដែល ខ្ញុំ ទៅ ហ្នឹង មិន មែន ទៅ ជួបគ្នា ដូច ថា ថ្ងៃ នេះ ទៅ ស្អែក ឡើង ទៅ ទៀត ទេ មិន អញ្ចឹង ទេ បាន ន័យ ថា ទៅ 1 ដង ហ្នឹង រំលង 4-5 ខែ បាន ទៅ 1 ដង ទៀត រំលង 4-5 ខែ ទៅ 1 ដង ទៀត ណា ទៅ ទី 1 មិន ជួប ទី 2 មិន ជួប ទី 3 មិន ជួប រហូត ទី 4 ក៏ អត់ ជួប ដែរ ក៏ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ នៅ សម្រាប់ ផ្ទះ គាត់ នៅចាំ តែ ម្ដង និង នៅចាំ បាន ជួប គាត់ ហើយ ក៏ សុំ គាត់ អញ្ចឹង ទៅ ណា ជា ការ ប៉ះ ទៅ ការ រៀប ចំ ជូន គាត់ ហ្នឹង មិន ជា ច្រើន ទេ ក៏ ប៉ុន្តែ ក្នុង ការ ចំណាយ ដែល យើង ធ្លាប់ ទៅ ច្រើន ដង ណា វា អស់ ច្រើន តែ ជូន គាត់ តិច តួច ទេ គាត់ មិន ទាម ទារ អ្វី ពី យើង ទេ ក៏ ប៉ុន្តែ យើង រៀប ចំ ជូន គាត់ ហើយ ក៏ គាត់ មិន ឲ្យ យើង កាត់ ខ្លួន ឯង ដែរ គាត់ កាត់ ឲ្យ យើង យប់ ហ្នឹង គឺ ខ្ញុំ សម្រាក ធម្មតា ក៏ រៀប ចំ កន្លែង ឲ្យ សម្រាក ឲ្យ គាត់ គាត់ បាន សម្រាក ទេ យប់ ហ្នឹង គឺ គាត់ កាត់ ឲ្យ ព្រឹក ឡើង បាន គាត់ ជូន ឲ្យ បាន ប្រាប់ ដំណើរ នៃ ការ សោត ហ្នឹង យ៉ាង ម៉េច យ៉ាង ម៉េច ឲ្យ ចឹង មក អញ្ចឹង រៀប រាប់ ចឹង ណា ក៏ វា មិន អស់ ដែរ គ្រាន់ តែ ជា យក សេចក្តី ប៉ុណ្ណឹង ចែក ជូន ដល់ បង ប្អូន មាន រឿង រ៉ាវ ជា ច្រើន ទៀត ដែល ខ្ញុំ មិន និយាយ ទេ ហើយ ក៏ សូម អធិស្ឋាន ចំពោះ បង ប្អូន ផង នេះ គឺ ជា ប្រវត្តិ ខ្លះ ខ្លះ ដែល ខ្ញុំ បាន ទៅ រៀន ពី លោក ចារ ប៉ែន សរ៉ន រឿង របស់ គេ ផ្សេង រឿង របស់ ខ្ញុំ ផ្សេង អត់ ដូច គ្នា ទេ ណា ជា ធម្មតា ខ្ញុំ តែង តែ រំលឹក ចំពោះ អ្វី ដែល ខ្ញុំ បាន ជួប ហើយ ចំពោះ លោកគ្រូ ដែល ខ្ញុំ បាន រៀន ភាគ ច្រើន គឺ ខ្ញុំ រំលឹក ឈ្មោះ គាត់ តែ ម្ដង ហើយ ចែក រំលែក ឲ្យ បង ប្អូន ដឹង អញ្ចឹង ទៅ ណា បើកាលណា គាត់ ឃើញ ក៏ គាត់ សប្បាយ ចិត្ត ដែរ យើង បាន រំលឹក គាត់ អញ្ចឹង គាត់ មិន ចង់ ឲ្យ យើង រំលឹក ទេ ក៏ ប៉ុន្តែ បើសិន ជា យើង បាន រំលឹក ហើយ ប្រាប់ ឈ្មោះ នៅ ក្នុង ប្រព័ន្ធ អេឡិចត្រូនិក ប្រព័ន្ធ ថា ផ្សព្វផ្សាយ សម័យ បច្ចុប្បន្ន ហ្នឹង វា អស្ចារ្យ មែន ទែន ជា ការ ពិត ទៅ សម្រាប់ យើង ឲ្យ តម្លៃ ការ រំលឹក គុណ ចំពោះ បុគ្គល ដែល មាន ឧបការៈ គុណ ហ្នឹង គឺ ជា រឿង ដែល ល្អ បងប្អូន គួរ តែ ធ្វើ មិន ត្រូវ បោះ បង់ ទេ ណា វា មិន មែន ជា រឿង ថប់ ថយ ឬ មួយ ក៏ ជា រឿង ដែល ធ្វើ ឲ្យ យើង អន់ នោះ ទេ តែ ផ្ទុយ ទៅ វិញ ធ្វើ ឲ្យ យើង ជា បុគ្គល ម្នាក់ ដែល ចេះ ឲ្យ តម្លៃ ចេះ លើក តម្កើង ចំពោះ បុគ្គល ដែល មាន ឧបការៈ មក លើ ខ្លួន
ca top quân nâng mình men chạm bạch tôi là dương miền bọc phọc phê rừng môi cả miền à quay đài chỉ đông cổng khôn nông ca chậm nai lôi tỷ mình men tỷ ca top quân nâng ca đại dương chắc cua xong chắc o quân có chung mua tha ca top quân mùi mình chạm bạch tôi tại dương miền lôi rừng môi cả miền rồi bọc xem xanh thì chun tớp chúng mua tha tọa quân nó mình mèn chẳng tì à vậy là dương à, quân à vậy là dương che xa xa à vậy là dương được thành đó là vậy là chỉ riêng bất bạc con bàn che đăng pi nè na dương khai nhầm nọ quân pi nè nô rung mũi của dương thật ta quân trong cuộc cuộc hay vậy là sủng khánh rút nhóm tay ta quân nhóm tay ta làm lực quân chỉ xa thiên là nặng hay là khá mình bạch đó là xa thì là nã đây xong mà ta chẳng phù nơi chết cái này có mình chạy ô con phòng thì mà để cái chùi nâng cái nhóm đấy đã anh mà tầm hân đó món đã sai bên bị phục lô tầm món đó ô con hãy đã cho mua trăm trăm chẳng tiền nâng dưới đường rồi bọc nhóm thế đường nhóm cứ ở đây đặt nhóm ai thuê bán cứ nhóm ta thật thuê chẳng hạn nè tiền khá là cru được group là đặt nhưng mà tiền mất quạt mình ở nhóm shop xài chẳng thể quạt ở ao thì chẳng đôi lúc cha pan sờ rồi nó cứ quạt mất bàn đặt nhóm rụng đặt ấy chẳng thế tại cái thò mà đá về đặt nhóm chuột quạt á nó nhóm dây riêng nhóm toán nhóm tay đặt thoại bằng cùng quạt nhóm thoại bằng cùng quạt đối thoại bằng cùng nè miền quân xem xem chẳng đài tôi quạt chỉ bật quân mà nè đài miền quân như mười nhóm còn mình quân thọ lõ nhưng của rốt quát sẽ lành quát thoại mình cùng quát thôi mà đà rừng rồi bạc kế nè người mạch đôi nhóm mà rừng nhóm như rừng xanh nên cái chân bằng phôn mưa thọ làm đọc của thằng ọc nia tới nè ngày tiền phẩm phì ngày tiền phẩm phí nhưng score của khní và mình score mình đắng là nắng chỉ rừng chậm lại ngày tiền phẩm phí nè à tật chân bằng kỳ put pro ho sốc sàng dương mình bài sâu nè mô tế bị bố thò đọc cuốn cứ dương sâu cài kê nàng sâu cài kê bà này thả bong ôn được cuốn sâu thò bị môn môn dương mình sâu nè mô ấy sọ bạc giáng ấy hầu hai chẳng mô hai thò đọc cuốn cứ dương sâu cài hai chọc đọc cuốn bàn lược rì xây thò lược rì xây khi mà bạp rô giấy bong ôn chất mơ được trong description đó là nhầm đạn nó cầm lên tiệm lại lô bằng phone cầm cầm mình bàn mơ nhầm đạn nó trong description bằng phone chất mơ nó còn cầm một tờ sắp bẹt bẹt yên nè chắc sắp bẹt rô kẹt vị nị một tờ sắp bẹt bẹt yên nè chắc sắp bẹt rô kẹt vị nị một tàu sắp bẹt sàn ta bạc vách chữ tàu sắp bẹt sàn ta bạc vách chữ tàu sắp bẹt về rẽ mặt tắc càn tàu nấp phụ tàu sắp bẹt về rẽ mặt tắc càn tàu nấp phụ tàu chặt tàu quen phẹo quen anh là anh vô người cho những cái dương châu thằng ngày châu thằng ấy nó thằng ngày mùi muối á lấy đã tật mùn chặt tàu quen phẹo quen à tật à ra mầm chặt bút thẹp cụ nắng chặt thò mẹ cụ nắng chặt sang khẽ cụ nàng nhưng tầm lẹ chẳng mất xuống xuống bằng ôn mớ nè sắp bẹt túc sắp bẹt sao sắp bẹt rồ sắp bẹt thầy sắp bẹt chung ngữ cruột cát út tẹt bát chẳng rái vự nế xa dẹ chẹ dù sắp bẹt lìa phén bẹt vốn tọ tầy hay cái lại vùng của chọ mê ní cứ bằng ôn xâm rạp pra khuôn ai bằng ôn mà mình thì cứu dân pra khuôn ai cứ dân pra mê nè phẹo vốn tạo mê hay xâm rạp được khuôn này cứu
dương chui sợi tật ở kế cứ pra phẹo quan tổ tè hai bàn dương bình to mở tè hệ thoáng rẹ hệ táo son tàu một táo nập phụ táo chặt tàu quen phẹo quen thì chọc thằng ngày tật mùi à. Lấy vô chỗ thằng ngày chan một tiệt đôi khi thế rồi chỗ thằng ngày mất chỗ thằng ngày chan cho thằng ngày chán nó cứ dương ọt sốt bị lỡ ni mô tì ọt sốt bị đau nâng tì mình tôi phải dương sốt chọc mùi thằng ngày hới trăm nè chặt tổ quen phải quen nó chọc á chẳng dương một to và cho thằng ngày mà cho thằng ngày nè chán chẳng mất chặt tổ quen phải quen chán là ra xe mầm hãy ban mô khẳng cao mì tiên á chặt bột thẹt củ nắng chặt thò mẹ cụ nắng chặt sang khẹ cụ nắng sắp vẹt túc sắp vẹt sóc sắp vẹt rồ sắp vẹt phấy sắp vẹt trùng ngư cụ cài út tẹt bạt chẳng rái vừa nía xa dẹt chẹ dẹt chẹ dố sắp vẹt liệp phén vẹt vón tậu tẩy tế hệ thoáng rẹ khẹ táo sàn táo một táo nập phụ táo chặt tổ quen phẹ quen ai dân bị trâu tiệt đó trâu thằng anh thì đó là lại chặt tổ quen phẹ quen còn kia là xem bằng trâu trong mắt chặt cột thẹt cụ nắng chặt thò mẹ cụ nắng chặt sang khẹ cụ nàng rồi hốt đòi chọp từ đó trầm chặt tổ quen phải quen ban dân của châu thằng ngày thì tất một bụt bụt ở ra xe măng rồi hốt chẳng mơ rồi hốt chọp chẳng hết à một đó chặt tổ quen phải quen ban dân của châu thằng ngày thì rồi hốt ở ra xe măng mơ rồi hốt đòi chọp một đo trăm chạy tàu quen phải quen giờ bị trâu thằng ngày thì ngày sọc chạy tàu quen phải quen sọc ra xe măng mơ là hốt đo chọp tới đo chạy tàu quen phải quen nắng và giờ bị trâu thằng ngày thì sao chặt tổ quen phèo quen sao ra mà mơ rồi hốt đòi chọp chấm chọp trong sao nè chọp cứ trong sao nè trong cái cứ chặt tổ quen phèo quen chọp bài ở trong sao đi cần cắm cho mình chẹt vùng một chỗ nè sốt một ngày mà đong có bán rư sốt tăng tầm tùy thằng ngày có bán mình khi gặp một ngày mà đong nó khi sốt tăng tầm tùy thằng ngày sốt tiền một vị thằng ngày mà dân sốt tiền một vị thằng ngày dân sốt tại mà đón chọp này tại vì dân sốt một thằng ngày mà đón một thằng ngày mà đón cùng quân chọp một thằng ngày dân mình một quân lắc dân sốt thằng ngày tiền một vị tại dân sốt thằng ngày tiền một vị cái dân một châu chung một thằng ngày tới và cướp tiền một vị nâng tới nè rồi và cướp thằng ngày tiền một vị nâng tới có dân sốt bị đau mới tên nè sắp bẹ bẹ dê nè chạc sắp bẹ rô kẹ vị nị một tàu sắp bẹ sàn tá bạ vá trị tàu sắp bẹ vê rẹ mặt tắc càn tàu nập bụ táo chạc tậu quen bẹ quen à tất chán ẩn ký bút bổ hóa sốc xào ra xa măng chạc bút thẻ cụ nắng chạc thò mẹ cụ nắng chạc sang khẽ cụ nắng sắp bẹ túc sắp bẹ sóc sắp bẹ rốt sắp bẹ phây sắp bẹ trùng ngữ cụ cách út tẹ bạt chẳng rái vị nếp xa dạ chạy dạ chạy dỗ sắp bẹ liệp phén phẹ vốn tổ tề
hệ thắng rạ hệ táo sàn táo một táo nập bụ táo chạ tậu vén phẹo vàng sập phẹo phẹo dê nẹ chạ sập phẹo rô kẹ vị nị một táo sập phẹo sàn táo phạ vạch chỉ táo sập phẹo về rạ mặt tắc còn táo nập bụ táo chạ tậu vén phẹo vàng A tất chan ang kia put pro ho sok sao ra smang cha put thẹ cổ nắng cha thò mẹ cổ nắng cha sang thẹ cổ nắng sa pẹ tốc sa pẹ sóc sa pẹ rô sa pẹ phây sa pẹ chung ngư kru kai ut tạ bạt chẳng rái vi nia sa dạ dô sa pẹ lìa phiang pẹ vòn tọ tế tè hệ thvang rạ khe tao sàn tao một tao nập bụ tao cha tao vén pẹ vẹn nên những sâu thì chẳng nó phải cho thằng ngày đẹp và phì rồi mới cái dương phải cho thằng ngày mùi mới có sâu tam tầm nà chẳng ta mà dương sâu tiền và phì thằng ngày dương sâu tam mà đón chọc này tại vì dương sâu một thằng ngày mà đón một thằng ngày mà đón cũng quên chọc một thằng ngày dương mình cũng quên chẳng đôi chi mình bị bà tê khi nhóm sẽ xe tầm lẹ chẳng mơ mơ được ba rin sâu bọn ôn đài và cái chấm còn mơ rất chấm hay xem rap bong bóng đá mình men được cứu đại dương trâu prá nè bong bóng giọt tập một ta rừng môi cỏ dương miền tập thông và bán dương ly sốt cô đó dương sốt cô đó hai chầm ngủ đó nâng xem rap bong bóng luôn này công tác dương sốt mình châu mì prá luôn này nè vẹo vốn tậu mì nâng prá luôn này cứ dương prá mì dương thơ câu tập ngu tập ban đại ban đọc thì rồi đại chẳng nói của con bà đôi bị mùi thà bà sân chỉ miên liếp cứ mình miên cru tái bà miên cru tu bay chỉ kịch chẳng ná tao còn lại ná có tao thầm miên này chẳng chẳng ná có việc ở xa đây thì bạn đọc thì rồi xa chiên chẳng ca chai rùm lệ thô rùm đọc cru ngay trang bằng pi ní đã khi mà sắc xa bị lùa cha bàn xa rón một chai rùm lệ chú nào bằng phố ôn đọc nghĩa khăn cô bằng nón và bằng phố ôn được đập ra chui rùm đọc cụ nước bàn đọc thư rồi này xa mà nạp bằng phố ôn đai mình lên chụp cụ dạng ná có vừa cụ bà nàng ngày dây vừa rừng cam rừng phó lăng bạch dây chia thơ mà đá dương chia phật thơ chốn ca rùa nấu tay thì chụp bà bánh nhà chụp liêng tràng chụp bật tia tràn bắn nhà mình che ở mình che hơi hai dạng ná miến có việc bà xa chìm cro bà che bà xa chìm mình che nắng áp nắng chó hai cuộc sống mà con tràn xem lại bóng ôn để bàn tam đan tu sơn à video này tăng đa mà hỗ trợ chọc thì trong cõi cuộc sống của rục chim po cùng mẹ bóng ôn ao chụp bật tia xem nào lõ sau khi phê lõ bật na dạng ná sống bàn xem lại cướp cướp này สมกุลจบคณีนวิทย์โอกาส